Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: plis ki enn santenn travayer ansien lizinn Deep River Beauchamp vinn propriyeter enn terin dan Bonne Mère. Premie Minis finn remet zot zot bann tit propriyete zordi. 1250 aplikasion pou enn viza premium ziska ler, EDB finn aprouv 823 ladan, alor ki expat.com not enn ogmantasion 40 poursan dan lintere bann etranze pou Moris ant zin ek septam pase. Premie bato krwazier apre konfinnman pou akoste Port Louis le 13 desam prosin avek 2000 pasaze. Enn protokol saniter an preparasion pou bato ki sarye marsandiz ek container ek bato lapes, protokol fini pare. Kore di Nor finn lans enn misil balistik dan lamer Zapon, seki fer linkietid ogmante dan larezion. Mersi ou pe swiv nou zournal. Enn nouvo pa finn fransi pou plis ki enn santenn anplwaye ansien lizinn Deep River Beauchamp. Zot ti swazir pou aret travay dan lindistri apre santralizasion bann aktivite ek fermtir lizinn an 2014. Apre enn premie konpansasion finansier, zot finn vinn zordi propriyeter enn porsion later dan Bonne Mère, devlope o kou 68 milion roupi. Se Premie Minis limem ki prezan a sak letap determinan prosesis santralizasion lindistri ki'nn remet zot zot tit propriyete. Nou ekout Premie Minis Pravind Jugnauth. Zefor ki zot inn fer, sakrifis ki zot inn fer, sa langazman ki zot inn montre dan zot travay, be, avek reform ki finn ena, li'nn vinn zot di. Mo kone ki zot inn fini gagn enn konpansasion finansier e pou kapav gagn later, nou'nn dir, kom enn gouvernman ki ena enn latansion partikilier, sirtou pou laklas travayer, se ki nou le asire ki later la, li devlope avek tou so bann fasilite, pou kan ou gagn li, lerla ou kapav koumans, si ou anvi fer enn konstriksion, ou kapav konstrir, oubien ou anvi fer lezot aktivite lor sa later la, ou kapav lerla fer sa bann aktivite la. E mo ti a kontan fer zot rapel, mo rapel an 2000, kot nou form gouvernman, premie fwa mo asim enn responsabilite ministeryel, mo nome minis lagrikiltir. E premie dosie ki mo pran, kot mo donn enn latansion partikilier, se pou lindistri sikriyer. Nou ti bizin fer enn reform lindistri sikriyer. E sa reform la ti bizin fini fer sa, bien avan 2000. Parski tou dimoun ti trouve, tou dimoun kone bann seki inplike dan sa sekter la, ki sa protokol, seki nou apel protokol sik, ki ti an viger, ki ti asir nou pandan dezane enn pri garanti. Savedir kan nou vann nou disik, nou ena enn pri garanti, nou pena pou al trakase, nou pena pou al negosie, nou kone nou pe gagn sa pri la, e nou ti ena enn kota garanti. Savedir nou prodwir enn sertenn kantite, nou kone Linion Eropeenn ti pe aste sa kantite la. Me tousala ti pe sanze e ti pe liberaliz lemarse. E sirtou kan nou kone, nou, nou pe prodwir kot kou prodiksion pli for, boukou, boukou pli for a bann pei ki ti pou rant an konpetision avek nou. Me ou realize si nou pa ti fer enn reform? Li bon mo dir bann verite. Si sa lepok la, malgre retar dan reform, si nou, nou ti kontigne, nou fek vinn dan gouvernman, nou dir, bon, nou mem atann, pli divan nou pou al fer reform, be lindistri sikriyer ti pou ferme. Bann lizinn pa ti pou kapav kontigne zot aktivite, bann planter pa ti pou kapav kontigne. Evidaman, kan pena lizinn, pena planter. E kan pena lizinn, pena planter, pena travayer. Travayer ti pou lor pave. E se an partenarya ki nou'nn reysi vinn delavan avek sa ki apel le VRS, setadir donn plis konpansasion finansier a bann travayer. E premie fwa dan listwar nou pei, donn later. Sa kalite akizasion ki ti ena kont mwa, ki mo pe travay zis pou lintere enn group. Mo pe travay pou kapitalis. Kone ki kantite maltrete mo'nn gagne ek sindika, sindikalis? Me seki mo apresie, seki bann travayer, kan mo'nn al koz ar zot, zot inn konpran. Zot inn trouv sa win-win situation la. E dayer, dan le VRS, pa ti vinn inpoz lor bann travayer pou pran zot retret, li ti volonter. E lironi ladan, kan koumansman, malerezman, ena sertin travayer ki'nn les zot inflianse par sa lepok la, sertin sindikalis ek sertin, sirtou, bann manm de lopozision, sa mem gouvernman avan, ki mem dimoun, hein, ki ti dan gouvernman, ti ena responsabilite, ki pa'nn fer nanye, inn azir an iresponsab, zot ti vinn dan lopozision, sa bann mem dimoun la ti pe kritike, ti pe dir mo pe anbet travay. Mo rapel sa, ti pe dir mo pe balans enn karot devan bann travayer. Savedir ti pran travayer pou bourik. Hein? Me avek letan, finalman, mo koumans gagn presion sa kou la, se lekontrer ki arive. Sindika koumans met presion, e travayer, kot mo ale, dir, "Eh, dir etablisman, donn nou, ofer nou sa VRS la." Hein? Samem ki mo dir, ki leson bizin tire de sa? Dan mo karyer politik, mo kapav dir zot, mo toultan lager dan lintere mo pei. Mo toultan get pei la dan son ansam. E kan mo dir mo get pei la dan son ansam, mo pa ezite pou dir. Mo get, biensir, bann dimoun ki ena kapital, seki nou dir sekter prive, bann seki inn investir. Parski li koumsa sa, si ou pena antreprener, ou pena dimoun ki'nn met larzan, ki'nn devlop enn aktivite ekonomik, me pena leres. Ziska ler, EDB finn gagn 1250 aplikasion pou enn viza premium, 823 ladan finn aprouve. Sa viza la, enn dire 1 an ek renouvlab, finn instore par gouvernman pou ankouraz bann etranze ki elizib fer bann long sezour dan Moris. A long term, bann detanter sa viza la kapav investi oubien travay dan pei. Daivik Rajkumar, Dasa Apalasawmy. Introdwi lane dernier, Premium Visa, li viz dabor a ankouraz bann etranze a fer bann long sezour dan Moris. Pou zot gagn sa viza la, bann vwayazer bizin res dan pei pou enn period ki plis ki 180 zour. Ziska le 19 oktob, finn gagn plis ki 1250 demann ek 823 ladan finn aprouve. Sak personn ki gagn viza premium ki pe sezourn a Moris, li reprezant 15 a 25 touris an term de depans. Bann touris de long sezour, zot ena enn kapasite pou etablir bann relasion for e divers avek dot sekter daktivite. Labank, limobilie, e sa konstitie enn pourvwayer de deviz, hein, tre inportan pou Moris. Avek l'AMTPA, deza nou pe kontigne enn travay de promosion. Avek sa viza la, ki dir anviron 1 an, bann detanter zot otorize pou demann enn occupation permit si zot anvi travay ou investir dan Moris. Zot osi kapav demann enn permi rezidans antan ki retrete. Sa bann detanter la zot egalman elizib pou enn asa d'enn bien imobilie ki devlope pou bann etranze. A note ki bann dimoun ki ena enn viza touristik standar, zot osi zot kapav fer enn demann pou enn premium visa pandan zot sezour dan Moris. E zisteman, Destinasion Moris pa finn perdi nanye de so konpetitivite dan swa bann expatrie, viger so bann striktir, mezir insitatif bann lotorite, kouma viza premium ek so lekosistem favorab a biznes pe akseler progresion lindis atraktivite Moris, dapre CEO Expat.com, enn start-up morisienn, enn rezo an lign spesialize dan sirkilasion internasional bann profesionel. Dapre enn letid, ena enn ogmantasion 40% dan lintere pou Moris ant zin ek septam sa lane la. Rupesh Najuda. Alor ki enn gran parti laplanet inn afransi li de so bann restriksion lor sirkilasion internasional, bann proze relokalizasion pou instal zot dan enn nouvo lavi aletranze pe akselere. Expat.com, start-up morisien, inn konstate ki so rezo expatrie inn pran enn nouvo lelan ek Moris demark li de so bann konpetiter avek enn baromet atraktivite ki pe rebondi. Les demandes de personnes qui veulent venir s'installer à Maurice a augmenté de 40 % entre juin et maintenant. Le profil des gens est beaucoup plus sérieux. Ce sont des gens qui ont vraiment bien réfléchi, bien analysé la situation et qui ont comparé Maurice à d'autres destinations. Donc on voit des gens arriver qui ont des projets beaucoup plus avancés, soit de création d'entreprise, soit ils ont déjà trouvé un emploi ici à Maurice, on les fait venir pour travailler tout de suite. Bann ofansiv efikas kominikasion de bann otorite ki'nn soutenir par bann angazman insitatif, zot bann argiman ki ena enn gran pouvwar konviksion. Et très certainement grâce entre autres au visa premium et d'autres facilités, qui rendent le pays attractif. Il y a la facilité à faire des affaires, je pense. Il y a aussi l'immobilier qui va attirer certaines personnes. Il y a aussi les retraités. Depi ki bann frontier aerien permet lib akse, tandans ver lexpatriasion inn osi modifie so kap, ek bann teritwar kouma Moris ki ena bann infrastriktir dizital solid avek enn konektivite flexib ek enn ekonomi dirab, sedwir de plis an plis, selon Expat.com ki diriz kouvertir 3 milion manm depi enn pe zour, depi anviron 500 lavil e 197 pei de so kartie zeneral dan Moris. Premie bato krwazier apre peryod konfinnman pou ariv Porlwi le 13 desam prosin avek plis ki 2000 pasaze. Enn protokol saniter pou finalize biento pou akeyir bann krwazieris, alor ki protokol pou bann bato marsandiz, bann port container ek bato lapes fini finalize e finn kominike zordi. Christelle Lebras. Bann azans rezervasion, bann krwazier ek tou bann seki travay dan sa sekter la ti invite pou enn seans travay pou finaliz enn protokol saniter. Enn dosie bien inportan avek retour bann bato krwazier dan nou bann delo apartir 13 desam. Premie bato pou ena plis ki 2000 pasaze. Minister inn demann zisteman bann reprezantan bato ki la zordi la, ki ou'nn trouve inn monte ansam, sertin informasion lor statistik, lor vaksinasion pasaze lor bato ek plizier lezot zafer teknik ki zisteman nou pe al diskite, lor ki bann zafer ki zot kapav done. Bann reprezantan bann azans pa ti ena tou informasion. Donk, seki nou kapav gete zordi, se ki bann informasion ki nou kapav, petet, nou oblize atann, savedir nou bizin informasion la, pa kapav fer nanye. E alafin de sa, lide se ki nou ariv enn solision, kel protokol ki nou pe fer, e finalize lasoz. Si o nivo bann bato krwazier tou pe finalize, se deza leka konsernan bann bato marsandiz, bann port kontener ainsi ki bann bato de pes. Bann nouvo protokol saniter finn kominike par Dokter Catherine Gaud, Ashwamed Dinasing ainsi ki Dokter Zubair Jumai pandan enn rankont avek lapres an prezans prezidan MPA. Tous les autres bateaux dont la présence dans le port est supérieure à 24 heures et ou qui doivent passer au moins une nuit à quai, donc eux, ils seront autorisés à venir directement à quai, et c'est là, à quai, alors qu'avant ça se faisait en mer, que des tests antigéniques cette fois-ci, et plus des tests PCR comme c'était fait précédemment, seront réalisés sur la totalité des membres de l'équipage. Et il y a peut-être quelques bateaux qui seront repérés en amont par le service de santé avant que l'accord soit donné pour entrer dans le port comme étant à risque. Et à ce moment-là, ils auront des dépistages qui seront effectués en mer au mouillage. Concernant aussi une activité économique pour laquelle on a eu pas mal de demandes, c'est-à-dire les échanges d'équipage, on a élaboré un système, on va dire, qui va permettre à cette activité de perdurer. Donc, soit les personnes sont vaccinées, alors ils rentrent dans le pays par voie aérienne ou par, normalement, ce qui se passe, ils peuvent arriver par voie maritime aussi. Et donc, ils débarquent comme n'importe quel passager. S'ils sont vaccinés, ils ont fait un PCR 72 heures avant. À ce moment-là, s'ils doivent embarquer immédiatement, ils embarquent immédiatement sur le navire qui doivent les embarquer. Malgre lapandemi dan Moris, bizin note ki lepor finn akeyir plis ki 35 000 bato parmi bann port kontener depi komansman lane. Livrezon enn parti santie Victoria Urban Terminal finn programe pou mwa prosin. Paralelman, travay pe kontigne lor sa santie la ki etal li lor enn siperfisi inpe plis ki 5 arpan. Sa proze la, se enn partenarya piblik-prive o kou 1,9 miliar roupi. Se konsorsiom General Construction, Transinvest ki pe asir travay lor santie. Aterm, sa terminal la pou permet integrasion trwa mod transpor, metro, bis ek taxi. Valérie Kali. Santie Victoria Urban Terminal, li divize an de. Enn parti ladan asire par Transinvest, li etale lor 35 000 met kare. A enn an de so livrezon, 60 % sa proze la finn deza konplete. Pour le chantier, tout ce qui est gros œuvre, on est au niveau 4. On a enclenché des élévations. Et au niveau 0, 1, 2, on a enclenché tout ce qui est corps d'état secondaire. Donc la maçonnerie et avec le démarrage de tous les travaux de firefighting. Demare an novam 2019, sa kote proze la ki konpran enn edifis set letaz, finn konstrir lor sit ki ti abrit lontan ansien batiman Central Water Authority. So bann ros finn servi pou kreasion fasad exteryer ek bann mir interyer enn parti o red-shose. Sa bann ros ki ena andan la, se bann ros ki ti deza egzistan ankor, ki nou retire enn par enn, rebuild up li parey kouma li ete, ki konmkwa batiman avan la, nou pe remet li dibout. Savedir patrimwann morisien reste. Konservasion patrimwann arkitektiral, tou an mizan lor bann teknik modern, se osi pari ki konstrikter la finn lans limem. Bann nouvo teknolozi ki finn kontribie pou res dan dele malgre kontretan bann konfinnman. Zordi mo pe kofre enn prefa, enn bim prefa, demin matin mo pe poz li. Mo fini save 2 zour anplas. Mo pe gagn li dan enn sans kot mo kapav fer enn lot travay. Enn lot travay pe al an avans. Pou kapav adapte a sa nouvo savoir-fer la, personel Transinvest finn forme ofir-e-amezir. Zordi, se enn mindev kalifie ek 100% morisienn ki pe okip sa santie la. Azordi, zot ena le konpetans, zot ena le kapasite de realize enn proze titanesk kom sela. Ben, il y a certainement d'autres projets qui vont voir le jour à l'île Maurice et qui vont utiliser ces nouvelles méthodes. Kan travo pou termine, red-shose pou okipe par enn sipermarse, de letaz pou 830 marsan anbilan, enn lespas parking lor kat letaz ki kapav akeyir 400 veikil, ek lor dernie letaz, bann biro avek vi lor lepor. Emision Redaksion Focus pou ena pou tem demin swar, nouvo normalite ver enn sorti de lakriz saniter. Dan stidio pou ena ex-manb MMM, Madan Dulloo, direkter lopital ENT Subaraj Sockapadoo ek zournalis Catherine Baudet. Ou pou kapav anvway ou bann kestion par WhatsApp lor 5 944 69 00. Focus prezante par Kavin Tapesa ek Sarah Onou. Bann Morisien de fwa mizilmann selebre fet Yom un Nabi sa mardi la, li mark laniverser nesans profet Mohammad. An rezon Covid-19, pa ti ena gran rasanbleman sa lane la, ti ena selebrasion ofisiel dan kolez Alimia dan Highlands. Li ti prinsipalman marke par resitasion Koran, bann diferan orater finn koz lor lavi exanpler profet Mohammad. Deor, Lakore di Nor finn lans enn misil balistik dan lamer e kontign enn seri tes koumanse kelke semenn de sela. Dapre larme sid-koreenn, prozektil la finn lanse depi enn soumarin, touzour dapre larme sid-koreenn. Sou regn Kim Jong-un, Kore di Nor finn ranfors so larsenal militer ek realiz boukou progre, malgre bann sanksion internasional ki'nn pran an rezon so bann program armeman nikleer ek bann misil balistik, dekwa ogmant degre linkietid dan sa rezion la. Apre tir zordi, biro prezidans sid-koreenn finn anons teni enn reynion Konsey Nasional Sekirite, san presize lor ki size zot pou koze. Nouvel letan avan nou termine, sitiasion zeneral, enn divan modere depi sekter est pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, bann ti lapli okazionel finn prevwar dan lasware dan nor-wes ek lor bann oter, me kouver an zeneral. Par laswit, bo tan lor lansam pei. Demin, lamer pou azite avek bann vag 2 met oter andeor resif. Soley pou leve demin 5 er 35. Nou zournal fini isi, mersi e bonn sware.